الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi wananya watukufu, tsirenge miadi inu ya urenga mba wakati mshashi pvanu, ha hudja rihadisi mbapvi harumwa suala ikao ngilo muhimu hasontsi pia. Kabla ya nedjandjiya harimwa emaalum ikao ndo ntsahao nidjitamke pvanu leo, ngamdjiuziso au riuzisane, e siasa hindri? Ilo ndo suala ikao ngamwandzo ridjiuzise sontsi pia, au nidjiuzise. Hauka harumwa e fikira yahangu, ikao ntsina udjua nambe ngamina haki au ntsina haki, sha ngamdjitamko he namna ikao ndo upvezo wa matso wahangu uonao, nizo niaminiyo ho djumwa le suala linu. Assalamu alaikum, mwanamshe wahangu Anita Yusuf. Siasa, e namna nirengao kwezi, ngamwirango ya ukaya unu mbambandrano wa fikira, unu mbambandrano wa mwendo, unu mbambandrano wa twabiya, ikao nde zatsongeza leo ridjihundrao harimwa mbambandrano wa kisiasa. Zinu ndziya mbili. Ndziya mbili namnadje? Ndo wafanyao sa ha urwariya le twaifa, ha urenda nayi ye maraiya, ha mwendo mwi, ha twabiya mbi, ha fikira mbi. Ngapvo le bangwe la pvili, ndo waniliyao owendji watabihao, waonesao mwendo wa kibinadamu waladhimu wandru waudunge, mwendo wa utowa faida harumwa entsi, ha usaidiya emaraiya. Inge yapvo, siasa unu mbambandrano fikira. Leo ngamdjo onesa uka mathalani, ngasi pvanu rangu 2019, ngariwanao ne yezi yatrendelwa ni Colonel Azali Assoumani. E ngariwanao niyo za habari hindri? Ndapvo riaminiyo yoka omwendo wabaliwa ne yezi ya Assoumani Azali tsi mwendo yakauladhimu ubeliwa owa Komori. Ze twabiya zifanyishihao tsi twabiya zaladhimu zibeliwa owa Komori. Umdhulumifu wahe maraiya tsi ndo waladhimu ubeliwa owa Komori. Iyo nde mana riwanao. Ngariaminiyo ka mwendo ulo ne yezi ya Colonel Azali Assoumani tsi ndo mwendo waladhimu owa Komori wabeliwa emakati rilo nayo, au wakati tsoka uyontsi. Sha kapvatsi mbwana ya uwana na surwaya za mwanadamu, kapvatsi mbwana za uwana na dzina la mwanadamu, ngariwanao na twabiya, ngariwanao na mwendo, ngariwanao na fikira mbi, ikao ndo zirumiliwao owa Komori. Enge kwezi, emana nakandza nadise namna iyo hindri. Usiku wa djana, Hassan Azali, mo mdjini Mtsudje, hafariki dunia. Tsipveho mwono atranga hosoni mwe mdrumshe wahe no wana hahe, ne mazislamu wontsi pia. Sha ngamrapprochewa, ba tsipveha mwono atranga, ba weyi nde mhuu wa Assoumani Azali. Baadhwi ya hanyu wendji wa Komori kamdjaka udjuwa ka Azali Assoumani ngena mhuu wahe uparwa Hassan Azali. Hauka mwanadamu woyi, Mnyezi Mungu ngudjo mrehemu. Ike mbepvo ndo yahahe, insha Allahu Taala. Woyi mwanadamu ikao haka hule na pouvoir ikao etrendelwa ne mwanashe wahe, Colonel Azali Assoumani. Woyi mrumishi, yarumishi harumwa le daho la Comores Telecom. Yadja yarumishi harumwa le daho la Banque de Développement des Comores. Mwanadamu ikao ze mbwana zahahe yaziwana wakati ikao hakaya msomo wa nyumeni inu rambao FD. Harumishiha harumwa FD, Hassani Azali. Mwengoni mwe makadre wakaya harumwa FD. Mndru ikao ekomba hahe haiwana. Hasomesa wendji harumwa mbwana dja zinu, harumwa ze fikira zahe no mwendo wahahe. Leo hazalihana au hazalwa mba ndzima ndaye na Colonel Azali Assoumani. Tsina udjuwa, et je le dis, ngam assumer ze propos zahangu. Ba Mngu adjali, owadingo interpréter ngwao pvanu. Tsina udjuwa nirenge le bumbwa hau eza husu Colonel Azali Assoumani, nirenge mhuu wahe nimjuge hasibabu ndizo e mwananya afanyao. Non, non, non. Hassani Azali ye mbali, Colonel Azali Assoumani ye mbali. Leo mnamnadje mdjoka handze ke leo nirenge owizani wa Colonel Azali Assoumani niunike Hassani Azali. Ndapvo yarenda. E Hassani Azali hatowa amri ndrini mwanadamu ya ulwaya? Hatowa amri ndrini mwanadamu ya fungwa? Hatowa amri ndrini e maraiya wadhulumiwa? Hatowa amri ndrini wanafasiya wahatru wadjitamka ribalwa mfiya? Na pvadje mdzima yanambiye wakati tsoka uwontsi pvatolwa amri ni almarhum Hassani Azali ya utsimbiyo wa Komori nayi. Kapvatsi. Na tsena ngamtoreyo. Kapvatsi. Kweli, yende yatrende yalawa ho mbani. Enge Colonel Azali Assoumani yakauzalwa. Sha ntsina udjuwa nirenge eza Colonel Azali Assoumani nizirumiye Hassani Azali. Ntsina udjuwa mi Hadji Mbaye. Iyo nde mana ikao tsende tangani. Harumwa mwanadamu Islamu yafariki. Niaminiyo ka Islamu. Niaminiyo ka ye Mkomori. Ntsina udjuwa nirenge ngoma nireme, bari ye mhuu wa Colonel Azali Assoumani hafu. Abada. Tsende tangani. Nami wo mndru, mi mndru wa udjuwa nende tangani. Sha ngamdjiuziso suala. Niuzise baadhwi ya wanama. Ele unga mdjuka radhi. Hadji Mbaye. E hale hale iyo. Yadjufiwa ni nduzahe. Wala nlo kinyume nawo, walo harumwa yezi. Wadjeuza deni. Zidjo mdjibiyani. Ntsu amini kamdjo djibiwa. Apvo nge ladhimu rentsi unafiki. Hauka, ke kabala mi nde nandri hanafiwa. Pvadja mndru wahe le djamvi. Hadja uza deni. Mdjo hima pvanu piya mumdeye. Mdjo hima pvanu piya mumdeye. Apvo wu mfano raladhimu renge. Ya uka ni ndasi, ni nda ori wano nao kisiasa. Baadhwi yahatru. Karina udjuwa endo za deni ba mwanadamu hafu. Karina udjuwa rendo za deni. Ndo pve udjuwo, osiku yadjo kahufa. Leo Mngu namrehemu Hassan Azali yafariki. E yabaki ndo. E yabaki ndami. E yabaki ndawe. E ngaridjuwa usiku ridjo kahufa sisi. Non. E leo ye madhambi. Zembi nifanyao mathalani. Maudu. E mwana hangu ngudjo djuwa ya hukumlwa. Ba mbaba haka urenda nayi. Aka narenge mwana wayi rimhukumu. Eze mbi mbaba hahe haka ufanya. Mimi nde mwinyi hukumlwa heze mbi zahangu. Tsi nde mwana. Eni mndru nge dhwamana wa hizo yafanyao. Eni mndru nge dhwamana wa hizo yafanyao. Leo ntsina udjuwa nirenge zembi za Colonel Azali Assoumani. Nizihukumliye almarhum Hassani Azali. Ntsina udjuwa. Na tsena ntsina udjuwa, ntsina uparo djuwa. Azali Assoumani ngena zahahe. Owahuu wahe ngwaone zahahe, zahao. Owanduhuze, owananyashe ngwaone zahao. Haina mndru nge dhwamana, nele kange lahahe. Na pvanu, hata ule udjo ka uhukumlwa. Heze mbi yafanya. Ntsina udjuwa, en tant que mndru isilamu. En tant que dhwamana. Nihe nireme ngoma. Ba fulani hafu. Ba waziri fulani hafu. Ba directeur fulani hafu. Ntsina urema ngoma. Ntsina urema ngoma. Ngamdjo djibiwa usiku udzima. Haina mwanadamu ikao harende nayi, hahukumlwa ne mahakama. Ye mahakama yende kweli. Ya uka ye mwanadamu yafanye trendo fulani, ye mahakama watowa ye hukuma yahahe. Iyo ndo siku ndjo udjibiwa na beke mahakama, nireme kotsi na beke mahakama afanya hazi ndro. Sha ntsina udjibiwa, ba mwanadamu afariki. Puisque mtsudjuwa usiku wahangu nda upvi. Yo nde mana ikao, en réalité, ngapvo undru wa dingoni wahenda mno. Eka leo tsende tangani, ndapvo yake mwanadamu woyi, Mnyezi Mungu yadjo humrehemu. Hassani Azali. Tsi mwanadamu ikao ngapvo mdzima ndasi pvanu udjo subuti yadje yarionese ke mwanadamu woyi hatowa amri ya ndrongoo fulani, mwanadamu ya ulwaya, mwanadamu ya trilwa prison, mwanadamu ya rendwa nayi, mwanadamu ya dhulumiwa. Kapvatsi. Iyo ngamtoreyo. Iyo ngamtoreyo. Kwezi wanama. Nariziye mbapvi o radikali unu. Ba o radikali unu kautsu, kauna uriamene mbapvi hanu itsoka uyontsi. Ramba ngarandzao daula ya haki. Ye daula ya haki nda yinu. Ndo ka haina mdzima ndasi yahukumulwa hizo yafanya, hizo yarenda. She idaula ya haki, tsi ndo uke mwana hangu, awe mwanama, yadje yahukumulwa he madhambi, he zembi nafanya mimi, na nihukumulwa mimi nazifanya. Sha tsi nde mwana, tsi nde mwanashe wangu. Tsi nde yanizaya. Leo ngariwanao na fikira, riaminiyo ka ze fikira zibaliyao yentsi, ye malezi yabaliyao yentsi. Omdungano uliyo harumwa yentsi, tsi mdungano mwema, tsi fikira ndjema, tsi mwendo mwema. Nariwane nizo, ili riwonese ya uka mwendo fulani ndiwo raladhimu rende. Fikira fulani ndizo raladhimu riziwaniye. Sha tsi ndo hudjo ke mbwana, ridjo ka ngasi niyo pvanu. Ndo uka leo Hadji Mbaye yafiwa. Wala ntso nlo kinyume nao harumwa fikira, wadje pvanu wadjibiwe ba Hadji Mbaye yafiwa. Uwo tsi mwendo. Uwo tsi mwendo ikao ngo uribeliyao mba marunda itsoka uyontsi. Na apvo e muhimu, ye muhimu ndo wananyasi, wanashe watru, ikao ngwawanao e mbwana inu. Mnyezi Mungu yadjo uwanika bahati, wahundre ziri za uruma harimwa entsi yahatru. Harimwa mifano dja inu, iyo kaitsumnikani surwaya. Hauka we itsi ndami, mi ntsutsaha hiri sha uwaziri. Ntsutsaha hiri sha uraisi. Ntsutsaha hiri sha udirecteur. Sha nyi nde mtsahao. Namnadje leo, maudu mdjoka harimwa ezi, ngamdjo udjibiwa, pvake mndru wahe famiyi yafe, owalo kinyume nanyi, wadje wareme bora. Ntsu amini. Narikaye ma honnête. Salamu alaikum mwanama Komori ya heri. Narikaye ma honnête. Mimi ngami pvanu pvadzima. Ngamstehi. Haina mdzima ndanyi. Izo yaonao maswilaha yafanye. Izo ndizo ntsahao, mstehi pvangu ye position yahangu. Tsina udja nitarumu. Mathalani, mwanama Komori ya heri, tsina udja nimtarumu pvanu, nimwambiye ka utsidjibiwa. Iyo shawiri yahe, iyo décision yahahe, yaifikiri, yaianalyse. Sha pvo pvahe, na nistehi ye position yahangu, ya uka ntsina udjo udjibiwa, ba mwanadamu afariki. Non. Non. Ngami tayari. Haina étiquette nirihwayo. Sha tsi ndo tangani. Puisque Hassani Youssouf, waye mdru yaka ancien militant wa AFD. Hassani Azali plutôt. Kadjakana hiri sha pouvoir harimwa yezi yahe mwanashe wahe. Samahani kwezi. Rangu 98, ye mwananya yarenga pouvoir, kamdjaparo mwishaka haka waziri. Idje 2016, kamdjaparo mwishiya na prise de pouvoir. Harumishi harumwa société d'État. Haka mrumishi wa Comores Telecom. Inu rambao tsi CNPTF. Hadja kaya mudiru wahe Banque de Développement des Comores. Namnambiyo siku nga udzima yapvo. Mwishiya za institution izo, zarenga part harumwa pouvoir ya ukaya mndru fulani na éliminewa. Ze institutions izo kazidjakana décision ya pouvoir politique. Baadhwi ya hanyu wendji wa Komori, harumwa mafuvu djana, bahe mengo minane djana ndo wakaudjuwa ukaya pvala Colonel Azali Assoumani ngena mhuu wahe uparwa Hassani Azali. Kamdjaparo mwona. Ni de près ni de loin. Harumwa prise de position yahe pouvoir, yahe mwanashe wahe. C'est un haut cadre. Uwo cadre yakofanya hazi. Kadjaka udji intéresser ne pouvoir yahe mwanashe wahe. Bahi kwezi. Naritafadhwali relewe ya uka siasa unu mbambandrano wa fikra, unu mbambandrano wa mwendo, unu mbambandrano wa twabia. Izo ndizo riwanao na Colonel Azali Assoumani. Ndapvo pvalo mwendo mwi, pvalo twabia mbi, pvalo fikra mbi. Sha karitsuwana na ziungo za mwanadamu, karitsuwana na surwa za mwanadamu. Nariombe Mungu maudu ritsifanye izo riremao leo zifanyiwao ne pouvoir ya Assoumani Azali. Ye tafauti. Ne tafauti nge ladhimu yandise pvanu. Nge ladhimu yandise pvanu. Mndru atsireme ngoma ba mwanadamu hafu. Kapvatsi udjuwa usiku wahahe. Kapvatsi udjuwa usiku wahahe. E kwezi, wananya watukufu. Ngamdjo udjiliwa maudu. Sontsi piya rilio harumwa e mbwana inu. Pvake mdzima ndase zitso urendeha. Yafiwa ni mbaba, wafiwa ni mdzadze. Wala rilio, riwanao nao harumwa e yezi. Wadje pvanu wadjiliwa ba rifiwa. Kamna udjiliwa, karina udjiliwa, nasi ngaridjo uwadeya. Rambe izo kazirendwa. Izo, iyo nde namna raladhimu rikaye. Ritsidjiliwe. Ba Colonel Azali Assoumani hafiwa ne mhuu wahe. E yabaki nge mndru mweni. E yabaki ndasi. E yabaki ndasi. Inu siasa ya kindrwa dingoni. Inu siasa kindrwa dingoni ndiyo randzao ribeliliwayo. Yo karido hapvanu rezina ba mwanadamu Islamu afariki. Ntsina uzifanya. Nami ngamombo Mnyezi Mungu ntsiparo zifanya. Ntsiparo heya pvanu tsidjiliwa ba mwanadamu Islamu afariki. Kwezi. Iyo nde maana narenga wakati unu. Heze reproche nafanyiwa. Ba tsifanya posto tsendo tangani. Ngamombo Mnyezi Mungu zihomo djiri, ba kazidjiri, ngamdjwenda tangani. Mnyezi Mungu ngudjo mrehemu Hassani Azali. Mnyezi Mungu yambuliye mbepvo. Ike ndo nyumba yahahe. Hauka uwo mwanadamu Islamu. Mwanadamu ikao, kapvatsi mdzima ndasi pvanu udjo hudja yambe mbi yamrenda. Na be ikao handja harende mndru mbi, harumwa wo uhayati wahe, sontsi piya, eni mndru ngudjo harende mwananya nayi. Sha izo zo kazisababisha mndru yadjibiwe ba ola nirende nayi, hafiwa au hafu. Kapvatsi mndru djo dja pvanu yadje yatowe picha mbi la Hassani Azali. Non. Ndo ko ngami pvanu pvadzima. Ngamrespecte haina position ya haina mdzima ndasi. Eni djorenga position kangudjibiwa, iyo shawiri yahe. Sha pvo pvangu ngamwandzo nistehilo harumwa e position yahangu. Mndru atsini influence. Wala mndru atsambe, ladhima uke harumwa position fulani. Mi tsi barika lo sindihwa. Ngamdjofanya izo niaminiyo, nizo niwonao maslaha. Izo niwonao maslaha nda zinu, ya ukatsi pveho mwono atanga. Hosoni mwe mdrumshe, mdzadze waho wana wa Hasani Azali Assoumani. Tsi pveho mwono atanga. Harumwa e mazislamu, harumwa ze famiyi zahahe. Ho mfariki wa Hasani Azali. Mnyezi Mungu yadjo humrehemu, yamlaze pvema, yambuliye mbepvo, yekaye ndo makazi yahahe, insha Allahu Taala. Apvo haina mdzima ndanyi, ngena nafasi ya hudja yanike caricature yandzao. Iyo ketsuni taabisha, hauka o wakati naka tamani nindjiye harumwa ze mbwana zinu. Ndjadja nambiwa kaenda harumwa mbwana fulani, tsiwono kaya ngamwano mbwana hasibabu ne ntsi yahangu, nami ngamdjo ziwana heze ndjema. Ndjo zaniliya ye ntsi yahangu, insha Allahu Taala. Tsina paro waniliya mbi zirendwa ye ntsi yahangu, ngamdjo zilaumu. Ngamdjo waniliya ye ntsi yahangu irendwa ndjema, ikena mwendo mwema, ikena twabiya ndjema, e madhwamana wa daula wastehi ye ntsi yahatru. Wayendese e namna ikao si wa Komori ngarilindao, sha ntsina paro dja pvanu nidjibiwe, ba mndru fulani hafiwa nge harumwa yezi, au mndru ulo harumwa yezi hafu, nidje nireme sambe pvanu, ntsina uzifanya, na tsema thumma, ntsina uzifanya, puisque iyo tsi kisilamu, iyo tsi kibinadamu, iyo tsi kimalezi ya mwana yazalwa yanikiwa. Kapvatsi adui wahangu, ngamwano na fikira mbi, ngamwano na twabiya mbi, sha kapvatsi mwanadamu pvanu ulo adui wahangu. Iyo nde namna ye position yahangu iliyo ferme. Udjumwa ze fikira ikao ndo niaminiyo, no mwendo nandzao nende. Djumwa entsi yahatru. Enge umono atanga ula, tsi upveha, na utsi upveha ha roho ya kweli. Namna ikao kaka tsi ndi hatsika Komori, tsidjo henda ho madzihoni. Tsidjo henda ho madzihoni. Eka tsundi hatsundi ya Komori. Tsidjo henda ho madzihoni. Hauka almarhum Hasani Azali, ye tsi adui wahangu. Kadjarende Komori nayi. Kadjanirende nayi. Na beko haka ndi haka na dhwamana ya daula harende nayi, iyo tsi nde yadjo ntsongeze ike tsende ho madzihoni, ike tsende tangani. Emana ya daula ya haki, eni yarenda nayi yahukumulwa ne mahakama. Donc na rentsi ze heni rilo nizo. Na rentsi wo ndo wa dingoni rilo nuwo. Na rentsi ye siasa ya pewu rilo niyo, riwane na fikira, riwane na fikira mbi, riwane na mwendo mwi, riwane na umavu aminifu. Sha ritsiwane na mwanadamu ze surwa zahe. Ritsiwane na mwanadamu le dzina lahe. Azali Assoumani ngena mhuu wahe uliyo hunu Farantsa. Kapvatsi humdjuo. Kadja paro ka harumwa pouvoir. Apvo hale hale iyo. Mnyezi Mungu yadjo humtamani. Ngamwandzao ridjeri hepva nuridjibiwe. No, tsina udjibiwa. Euwe ye hindri. Euwe ye hindri. Leo ngarirapprocheo Azali Assoumani na ndrongoo ikao kedja kauladhimu yazifanya harumwa entsi. Na riombe Mnyezi Mungu yadje yahukumulwa ni mahakama ya kweli. Pvo ramba ngarandzao daula haki. Puisque daula haki nda iyo, ndo keni djorenda na iya hukumulwa. Sha tsi ndo djakari djereke pvanu, rireme sambe ba fulani hafu. iyo tsi mahakama. Iyo tsi nde daula haki ritsahao kwezi. Ye daula haki ritsahao nda yinu. Bo Hadji Mbaye yarenda nayi ye mahakama ya mhukumu. Yanikiwe zifungo zahahe. Bo Hadji Mbaye yatuhumulwa ka harende nayi ye mahakama yapvenuwe. Uka pvanu Hadji Mbaye hatuhumulwa sha kadjarenda ndrongo. Riamini ye mahakama. Pvanu Hadji Mbaye hafanya ze ndrongo zinu, riamini uka ye mahakama kweli wa tranché namna ladhimu. Mimi ntsiwo djifanyiliya mahakama. Tsina udjo fanyiliya raiya mahakama. Kwezi watukufu. Nariyeze ze roho zahatru. Ba ze roho zahatru ngizo ndziro. Na ndapvo yaka upvanu raredjeyi, ngamwandzao uredjeyi rudohe yarere masambe, ba mwanadamu Islamu hafariki. Apvo ngarenda uhule. Apvo ngaritadiyao Mungu. Apvo ngaritadiyao Mungu. Ngapvo hadisi yahe ndrume nyi tukufu yahatru, yandziwa ni Mnyezi Mungu, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Bahi kabla yaho mfariki hahe, e maswahaba wamuzisa suala la kadziro. Wamba, ya Muhammad, ye duniya ya mwiso ngedjo kadje? Baha wadjibu amba uka ngedjo ka ndziro. Ye duniya ya mwiso ngedjo ka ndziro. Hoka ngapvo wadjo kana mwenje utsodjo zimiha. Wadjo tsaha panga wandjiye, watsodjo lihundra. Nda zinu zironao. Nda zinu riziwonao. Ntsutsaha mndru ya partager avis yangu ndami naye. Bo Amiri, ma ntsutsaha u partager. C'est mon point de vue. Iyo ngam assumer mimi. Djena mneke yahaho, ntsina u partager, sha ntsina hi condamner. Tu es libre ya uone izo uonao maslaha. Sha izo nunika umfano. Kuna udja leo ufanye dhambi. Bo Amiri Mmadi. Le dhambi lahaho nende narenge mbaba hatru, nimhukumu, ba hufanya dhambi. Je ne le ferai pas. Ngamdjo hukumu wewe. Ngamdjo hukumu wewe, puisque wende ulo coupable. Ulo majeur, wa commettre erreur, wa commettre crime. Sha mze wahatru yarizaya, ntsina humcondamner he crime waifanya wewe. Wala ntsina humjuger he crime waifanya wewe. Tu es responsable de tes actes. C'est toi qui dois être jugé et condamné, mais pas ton père. Pvapviri maraisi mangapvi pvanu? Est-ce que maraisi wapvira pvanu warende nayi? Pas d'exception. Pas d'exception. Est-ce que rihukumu wana hawo? Rihukumu wananyawo harimwa ezitrendwa ikao wazifanya? E maraisi wapvira harimwa entsi yahatru? À aucun moment. À aucun moment. À aucun moment. Leo almarhum Mmadi Abdallah, tsi umhukumu en personne. Tsi uhukumu Djohar en personne. Tsi uhukumu Ali Swalihi en personne. Tsi uhukumu Taki en personne. Ngarihukumu Sambi en personne. Ngarihukumu Ikililu en personne. Rihukumu Ali Swalihi en personne. Sha si karihukumu e entourage yahawo. Tsi kari hukumu ye entourage yahawo. Donc narentsi. Ba ngapvo ndrwa dingoni. Ritsahe définition. Qu'est-ce que c'est la politique ? C'est quoi la politique exactement ? Mndru nadje pvanu ya définisse, yanambiye. C'est quoi la politique exactement ? Ba ngaritsingodjo hondrana harumwa izo na haja. Ka siasa, unu mbambandrano wa fikira, yanu maso mayili yashindanao. Wafanyao nayi, na wandzo wafanye ndjema. Zinu fikira mbi, na fikira ndjema. Unu mwendo mwi, na mwendo mwema. Zinu twabiya mbi, na twabiya ndjema. C'est ça la politique. Personne ne peut pas dire le contraire. Personne. Ye politiki, ntsuwana na Amiri Mmadi baye mkudura hanami. Ntsuwana neze surwa zahahe. Ngamwano neze fikira zahahe. Ngamwano neze twabiya zahahe. Ngamwano no mwendo wahahe. Nambe wo mwendo ula wo mwi, ze twabiya zila zombi, wo aminifu ula wo mwi, ni propose ye contraire. Idjoka uone, idjoka utsongeza, nihundre ushindzi, o Wakomori welewe uka pvala o mwendo Amiri Mmadi yendao, ula kweli mwendo wa pewu. C'est ça la politique. Ndo uwanilio wendji. Sisi riamini ka ngariwaniliyao wendji. Karitsudjiwaniliya binafsi harimwa ye mapvosho yahatru. Karitsutsaha faida binafsiya. Ngariwaniliyao faida zaho wendji. Ndo wendji wataabihao. Ngariwaniliyao maesha bora harimwa wendji. Ngariwaniliyao uhuriya wa haina mdzima ndasi yadjuwa yadjitamke. Izo ndizo riwaniliyao. Na izo tsi ndizo Colonel Azali Assoumani yafanyao, iyo nde mana ikao ngariwanao naye. Sha karitsuwana hasiba hele dzina lahe, karitsuwana heze surwa zahe, ngariwanao na fikira ikao ka ngariziremao, ngariwanao na mwendo wa pewu, ngariwanao na uaminifu wa pewu. Izo ndizo riwanao nizo. Iyo nde définition ya siasa. Idée contre idée. Sha ridja ridjinika heni indji pvanu. Rehantsi rankwini zindji. Ya uka leo wo ipvo yalo harumwa ye pouvoir. Mdzadze wahe yahafa. Ni heni djibiwe nireme sambe. Je ne le ferai pas mi Hadji Mbaye. Tsina uzifanya. Tsina udjibiwa ba mwanadamu hafiwa. Tsina udjibiwa ba mwanadamu hafu. Puisque ntsudjuwa usiku wangu ndini. Tsikoza juzi Faiswali yahafa ya ulwaya. Tsikoza juzi Bapale ya ulwaya. Tsikoza juzi Gazo ya ulwaya. Aimani, Fahadi, Muslimu, Mutwi, Salim Nasoro tsikoza. Halafu leo ngamwandzao nidjibiwe ba mwanadamu hafu. E différence ngiyo ndapvi yapvo? E mana nakoza juzi hindri, ndapvo naamini ka zo mbi. Ndapvo naamini ka zo tsi ndjema. Halafu leo ngamwandzao nidje nidjibiwe ba mwanadamu hafu. Non, uwo ndo wa dingoni. Uwo ndo wa dingoni, uwo ndo wa matsaha. Uwo ndo wa matsaha. Uwo upeu. Iyo niya ya peu. Ntsina uzifanya, ntsina uparo uzifanya. Mnyezi Mungu nadjali ntsiparo heya pvanu, tsidjibiwa ba mwanadamu hafu. Mnyezi Mungu nanipvwene shari, sha hudja nireme sambe pvanu ba mwanadamu hafu. Ngamdjo wana na mwanadamu, ha fikira, ha mwendo, niwane neze twabiya, sha ntsina udja pvanu nidjibiwe ba mwanadamu hafu. Je ne le ferai pas. Enge hautimizi. Ngam assumer. Ntsunyamiza. Ntsina madjitso. Tsipveha omwono wa tanga. Usiku wa djana. Ho mfariki dunia wahe mwananyasi Hassan Azali. Mnyezi Mungu Ghafuru Rahim. Neke ngawe harimwa mbepvo. Yakaye ndo makazi yahaho. Mnyezi Mungu ya uswamihi ena dhambi ikao hulifanya harimwa uhayati waho. Mnyezi Mungu ya ubuliye ze ndziya ze ndjema ho makazini ikao ndo uliyo. Mnyezi Mungu nadjaaliye riho mwonana. Mnyezi Mungu naunike rehma. Ike mbepvo ndo nyumba yahaho, insha Allahu Taala. Nendo tangani hosoni mwe mdrumshe wahe. Nendo tangani hosoni mwe wanahe. Hosoni mwe ze famiyi zahe. Hosoni mwe mdji wa Mtsudje. Hosoni mwe Hambu. Hosoni mwe Komori kamili. Hosoni mwe mazislamu. Mnyezi Mungu na uswamihi. Ya ulaze pvema, insha Allahu Taala. Mnyezi Mungu nadjaaliye riho mwonana. Mdzadze waho wana wa Hassan Azali. Mnyezi Mungu na unike swibra. Mnyezi Mungu ya hwehe ntsina mo. Ulele wana wawo. Weshele mbaba hawo. Opvahanu ikao ndo yalala. Hele bumbwa lahatru la kikomori. Apvo mimi ntsina mba regret tsoka uyontsi. Hauka tsionesa uka Hassan Azali Assoumani, c'est un ancien militant wa FD. Apvo ngambeho mwono wa tanga. Et j'assume pleinement. J'assume pleinement puisque mwanadamu ngamumdjuo. Hatsanga zindji wakati wa FD. Tsi mdru ya paroka na pouvoir ya utowa décision ya mwanadamu ya ralwa hitswa. Leo sontsi pia ngasina wanduzatru walio harimwa yezi. Ntsu amini ka ngapvo mdzima ndasi maudu ulio na nduzahe harimwa yezi. Udjofiwa. Yadjudjibiwa pvadji mdru pvanu. Yambe tsidjibiwa. Wo mdjomba wa Bolto, au mdjomba wa Zaki Sofwani. Yafariki, zitso urendeha izo. Na pvo wandru rilo ndasi nao pvanu riwano mbwana pvadzima. Est-ce que Zaki Sofwani ngudjodjibiwa? Quelles que soient ze divergences politiques yazifanyao. Nda ino la mdjomba wahe, ndo ino la mzuki wahe. Maudu yafiwa ndje nreme sambe pvanu. Ntsu amini. Na apvo wakati uwo katsidja tsifanya, tsamba tsidjibiwa, apvo mi tsi mwananya Zaki Sofwani. C'est pas vrai. C'est pas vrai. Kapvatsi unanya apvo. Kapvatsi ubinadamu yapvo. Parmi d'entre vous, kapvatsi yaka udjuwa Hassan Azali. Kapvatsi yaka humdjuwa. Wao washashi. Puisqu'il n'était pas dans la scène politique. C'était un cadre. Un ancien militant du FD. Na be kwa leo hakaya na pouvoir. Est-ce que ça me permet ya udja pvanu nidjibiwe be mdru ihafu? Non. Je ne le crois pas. Enge kwezi, naritafautishe. Ye question ngiyo pvanu ndjo helewa. Hena mdru djodja pvanu. Ela dimwana be ndrongo ndzima. Nikubali. Nadje pvanu yanambe ka bo Hadjimba. Maudu, mdzima ndasi yefiwa pvanu, ngamdjo djibiwa, eka wandru washangiriyao le djamvi, wadja pvanu wadjibiwa wareme sambe, ba rifiwa. Na pvadji mdzima pvanu yanambiye. Je vais comprendre. Je vais comprendre. Puisque zinu, mwandzao rifanye leo ridjibiwe. Maudu, rendo rendwazo, mdzima ndasi pvanu yafiwa. Owali harumwa le djamvi, wahe pvanu wambe ka Mngu afanya ndro. Est-ce que ngaridjo udjibiwa? Ngaridjo udja pvanu rizilani rambe izo kazirendwa. Apvo ngasi wanafiki. Ngasi wanafiki. Yo nde mana nambo ka mimi ngamdjipositionner apvo. Et j'assume. J'assume pleinement. On peut me caricaturer. Sha ngamu assumer ya uka ntsina paro dja pvanu, nidje nireme sambe, ba mwanadamu fulani hafu. Je ne le ferai jamais et je ne le ferai jamais. Ntsina udjibiwa, nione mndru afiwa, nione wandru wadje pvanu, ngwazinao, ba mndru fulani hafu. Ntsina udjibiwa nizo. Ngamdjo koza, ike tsidje nifanyedje. Sha ngamumlindoni maudu. Ngamumombo Mnyezi Mngu rihomofiwa. Si wandru rilo kinyume ne yezi ya Assoumani Azali. Sha hewe, ritsifiwa maudu, owalo kinyume, wadja pvanu wadjibiwa, ridja ramba ka wana wandru wa pewu. Ritsidje riwalaumu. Ritsidje riwalaumu, ba ribala siasa ya kisala mbubuti. E siasa rilo nayo, inu siasa ya kulimba. Tsi siasa ya kweli. Ibaki na heni, na vengeance, zitsona mba faida itsoka uyontsi. Mfanya hama pvanu ngariwanao na surwaya, na madzina. Ngariwanao na fikira mbi, na mwendo mwi, na twabiya mbi. Izo ndizo riwanao nizo. Mimi binafsi izo ndizo niwanao nizo. Ba ikwezi wa Komori ngamdjo niswamihi. Iyo nde mana nakaudja pvanu nifanye le djawabu linu. Haizo nambiwa, naraproshewa, ba tsendo tangani ha Hassani Azali. Tsendo tangani he mwanadamu, nimdjuwa uze mbwana zahe yaziwana, o wakati yaka FD. He namna ye mwanadamu yaenshi. Rangu 98, ye mwanashe wahe yarenga pouvoir, yatsuparo ndjiya harimwa ye siasa. Hata idje 2016, ye mwanashe wahe yarudi yaredjeyi harimwa pouvoir, yatsuparo ndjiya. Yabaki no cadre wahahe, yarumishiha yentsi. Yatsona mba biographie itsoka uyontsi. Yimsaliseo. Tsondo tsoka, uyala mba ndzima ndaye na Azali. Non, tsina udjuwa nirenge izo Azali yafanya, nizijuje harimwa ye mhuu wahe, bari wala mba ndzima. Non. Pvanu hata Azali maudu. Eka hafariki ntsina udja pvanu nireme sambe. Moi je le dis, ngamko ouvert pvanu. Ngamdjo djibiwa siku ndzima. Ndizo niraproshewa Azali, eka maudu pvadja mahakama ya kweli, e mahakama yau ya confirme, ya uka zila niraproshewa Azali, zo kweli Azali hazikomete, hahukumulwa ne mahakama. Izo ndizo ndjo djibiwa yahukumulwa ni mahakama. Sha ntsina udjibiwa ba mwanadamu hafu. Ntsudjuwa ngamdjofa leo au maudu. Na pvo ngamomba Mnyezi Mungu, osiku ndjo hufa wandru watsidjibiwe. Wandru wasikitihe, wanirehemu. Apvo leo ntsina udjuwa nidjibiwe, ba mwanadamu Isilamu hafu, puisque ngamdjo rendwa zo maudu. No ngamomba Mnyezi Mungu ntsirendwa zo. Ngamomba Mnyezi Mungu ye mwana hangu maudu yatsihukumulwa, hasibabu nde zembi nafanya pvanu mathalani. Na nihukumulwa mimi, mwinyi uzifanya. Sha tsi nde mwana. Maudu ye mwanashe wangu yatsihukumulwa, he zembi nafanya. Na nihukumulwa mimi. Uwo ngena zahahe, ngami na zahangu. Narikaye ma transparent. Narikaye wandru wa kweli. Leo ntsirenge Hassan Azali, tsimhukumu. Heze mbi Zuki wahe yafanya, aye mwanashe wahe yafanya. Azali Assoumani ngena ze dhwamana yahe zembi yarendao. Hassan Azali ngena edhwamana zahahe. Je ne peux pas le juger pour les actes de son petit frère. Donc mimi ngami conscient nizo nambao. Ntsunika mndru wa CRC bo Amiri Mmadi. Il faut pas interpréter ce que je n'ai pas dit. Ndjambia mndru wa CRC yadjade mndru. Tsamba ntsina udjiriwa maudu nifiwa. Mndru wa CRC yadjiriwa. Ntsina udjiriwa. Apvo je ne le ferai pas aujourd'hui. Bayi mhuu wa Azali hafu, nidje ndjiriwa pvanu. Je ne le ferai pas. Je ne le ferai pas. Au dje pvanu unambiye. Amiri Mma. Hudjo djibiwa. Mnyezi Mngu nampvwene shari. Mze wahatru. Mnyezi Mngu yamwehe ntsi na moha hata hale. Sha ka mze wahatru, par exemple, pva hafariki pvanu leo. Mnyezi Mngu nadjaanlie zitsirendehe. Nabaki na moya ruyone yaono wadjuhu yaone zilembwe. Sha ka enka zifanyishiha. Hudjo djibiwa mndru wa CRC yadje pvanu yareme sambe, ba mbaba hatru hafariki bo Amiri Mmadi. Mi ndjadjo djibiwa. Tsidjo zilamenter. Puisque leo Amiri Mmadi, ye mwana wa CRC, nge ladhimu yawane nawe ha fikira, ha mwendo, ha twabiya, sha tsiwane nawe ha surwaya, ha dzina. Hauka ngamwamini ka izo défendre, ngo défendre haki bo Amiri Mmadi. Leo, ngamkubali ye mbwana yahaho. She mbwana yahaho, ketsu ladhimu yaswili pvanu. Ridje ridjo djibiwa ba fulani hafiwa. Non. Ntsina udjibiwa nirendwa zo maudu. Ntsina udjibiwa urendwa zo maudu. Apvo leo ntsina udjuwa nizifanya harumwa mrwadji. Ntsina udja pvanu nireme sambe. Ça, je le dis haut et fort. Wallahi. Wata wallahi wa billahi wa rasuli. She ndjo paro dja pvanu nidjibiwe ba mndru wa sirikali hafu au hafiwa, ndje nireme sambe. Je ne le ferai pas. En tant que musulman, ntsina uzifanya. En tant yahe définition yahe mbwana niwanao, ntsina uzifanya. Ngamdjo djibiwa. Haina mndru namrapproche. Haina mndru rapprochewa, ye uka ha commettre acte, ni de crime, ni de vol. Harumwa entsi yahatru. Ngamdjo djibiwa siku yadjo hukumulwa ne mahakama. Puisque sho ndisho ndéfendeo. État de droit. Eka maudu yadja hukumulwa he mahakama ngamdjo applaudisse. Sha ntsina applaudisse ba hafu. Inge kwezi, haina mndru ngudjo djo tafsiri namna yandzao. Mimi ngamwamini zo nahamba. Wala ntsina urindritsiwa. Ntsina ukarikaturewa. Hauka mi tsido kantsi nihadisi ndami na mndru. Ike ngamdjo kubali yezo yanambiya. Nende nambe mndru. Ndjaheya. Harumwa wandru ikao ngwakontsi yo pvadzima warenga o décision, non. Tsiheya ndami na wanama ikao wanama wangu wandjuwao. Ngamwadjuo. Wao ndo wandru ikao ngamina confiance nao. Les autres, eka mndru adja pvanu adjamba djao, adjamba djao. Je m'en fous puisque kapvatsu djoka udja pvanu ambe ka, pvanu tsambiya Hadji Mbaye ndrongo fulani. Hafanya fulani. Donc, ngami conscient sur moi-même, Nizo nahamba, ngam assume, ya ukaya, tsende ho tangani, ho mfariki dunia wa Hassani Azali, usiku wa djana, Mnyezi Mungu namrehemu, Mnyezi Mungu namnike mbepvo, Mnyezi Mungu namnike za heri, insha Allah Taala, Mnyezi Mungu yamswamihi, haina dhambi ikao halifanya, o hayati wahe hunu duniani, Mnyezi Mungu nadjalike le daho lahahe nde mbepvo, insha Allah Taala, na haina mdzima ndasi hale hale hiyo yadjo henda, Mnyezi Mungu narikusudiye ze ndjema izo, sha ritsi kusudiana mbi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.